yalnızca adımı biliyorsun. Hikayemi değil. Duydum ki ölü çıktığın her sabahta ölü annelerin rahminden isyanlar topluyorsun. Yapma. Çünkü ben isyanını gömecek derin kazılmış kırmızı bir şafakta açlıktan sütü kesilmiş evlatsız bir anne bırakacağım sana. Bekle. Beklerken biraz uyu. Doğduğundan beri uyuttukları gibi seni. Öyle uyu. İstersen analar ağlamasınlı bir rüya gör. Sen bilmezsin evlat. Böyle rüyalar tersten görülür. Sonu kabusa döner. Öyle olmasaydı hala ağlatabilir miydi bizi bu itler? Kendi duasıyla çarpılan azizlerin ayinine girip 40 çarmıhta gezinen yalanlara ibadet ediyorsun. Yapma. Ah be evlat, öğretmemişler sana. Susmayı giyinenler kendini yakanlardır. Melun ellerde titreyen mumlar gibi yatsının geleceğinden korkmayanlardır. O lanet gidişinden beri keşkelerim Judy'nin karnını tırmalıyor. Sabrım sabrını delerse göğün. Gidişin kadar lanet sustuğum için adımla başlayan küfürlere bela, namlusundan fırlamaya geç kalmış mermi. Nuh'u uykusundan zıplatan tufan olurum. İşte böyle evlat. Ne ben anlattım, ne anlatsam sen anlardın. Mesela çok düşündüğüm için insanların beni deli sanmasına aldırmam da parayla zaten işim olmaz. Çünkü para puşta yakışır. Ama zengin çocuklarının içi doluyken dönüp de bakmadıkları bir muz kabuğu görsem yolda ağlarım. Aklıma bir anne gelir, kendi aç, sütü yok. Komşunun verdiği ilk ve son muzu yavrusuna yediren, muz için saatlerce ağlayan yavrusuyla anneye 20 yıldır ağlarım. Aslında ben sana son bir şiir yazmak istedim. Ama olmadı. Çünkü ben şair değilim. Mektup de, vasiyet de, zatın ne istiyorsa onu de. Aklıma bir kadın geldi bak yine. Bunu unutma evlat. Doğumuna gün sayan kadının uğradığı tecavüz. Kan kaybından ölmeyi bile beceremeyen bebek. Şam'dan gelen babanın 5 aylık yavrunun suratına indirdiği yumruk kadar acıtır gerçek, acıtır. Hoşça kal evladım.